Чӑваш Енре пӗтӗм ҫӗршыври пекех Крымпа Севастополь Раҫҫейпе пӗрлешнине паллӑ турӗҫ. Ҫавна май кашни муниципалитетрах тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркеленӗ. Тӗп хулара уяв Лакрей вӑрманӗ паркра иртрӗ. Тӑхӑр ҫул каялла Крымпа Севастопольте пурӑнакансем пӗтӗм тӗнчене халӑх пӗршухӑшлӑхӗн вӑйне кӑтартрӗҫ. Яланах Раҫҫейпе пулассине, унӑн историпе культурине парӑннине ҫирӗплетрӗҫ. Ҫак кун паркра кунӗпех юрӑ-кӗвӗ янӑрарӗ. Концертра хулари чи пултаруллӑ ушкӑнсем хутшӑнчӗҫ. Тӗп аллейӑра вара ӳнер шкулӗнче вӗренекенсен ӗҫӗсен куравне тата ӑсталӑх сехечӗсем йӗркелерӗҫ. Ҫак кун 9 ҫул каялла Крым Раҫҫей шутне хушӑннӑ. Паян пирӗн ӗҫлекенсем ҫак уява илсе килнӗ хӑйсен ӗҫӗсене вӗрентекенсем тата вӗренекенсем. Ҫуркунне ӑшӑ, кӑмӑл пур. Раҫҫейпе Крым пӗрле пулнишӗн эпир питӗ савӑнатпӑр. Пирӗн валли ҫак уяв питӗ хаклӑ. Крымпа Раҫҫей пӗрле ҫыхӑнни кунӗ. Эпир хулари колледжсемпе пӗрле ҫыхӑнса флешмоб ташларӑмӑр. Пире шутсӑр килӗшрӗ. Эпир пӗрле пирӗнпе Крым.